Rzęsisty deszcz oraz złe warunki pogodowe wcale nie przeszkadzają jaworskim policjantom w codziennym patrolowaniu ulic naszego powiatu. Mógł się o tym przekonać 52-letni mężczyzna, mieszkaniec powiatu jaworskiego, który kompletnie pijany kierował pojazdem mechanicznym. Zainteresowanie policjantów wzbudził sposób poruszania się kierującego, jechał on bowiem całą szerokością drogi. Mężczyzna został zatrzymany. Badanie alkomatem wykazało 3,6 promila alkoholu w jego organizmie. Noc mężczyzna spędził w policyjnej izbie zatrzymań, natomiast jego samochód został zabezpieczony na policyjnym parkingu. Teraz o jego losie zadecyduje sąd. Grozi mu kara do 2 lat pozbawienia wolności.